Специално бих искал да поздравя Мароко и краля на Мароко за това, че тази година Мароко е домакин на най-големия футболен световен форум Африканската купа. أنا أريد أن أشكر جلالة الملك سد العالي لإمارة المؤمنين جلالة الملك محمد السادس نصره الله وأشكر المغرب على استقباله لهذا المباراة النهائية تاع كأس إفريقيا المقامة بالمغرب. Изключително щастлив съм, че подписахме меморандум за сътрудничество с нашите колеги и много близки приятели от Социалистическата партия на Мароко. وأنا سعيد بقيامي بتوقيع معاهدة بين الحزب الشيوعي المغربي والحزب الشيوعي البلغاري. Сътрудничество в сферата на образованието, на здравеопазването, في إطار الإطار التعليمي والإطار الصحي. социалната политика. وفي الإطار الاجتماعي وفي الإطار السياسة الاجتماعية. Убедеността, че Мароко предложи едно много добро решение за Сахара с автономията. وأهم شيء الموقف الذي اتخذته المملكة المغربية الشريفة في إطار تقديم ملف حكم الذاتي لمجلس الأمن. Решение, което гарантира бъдещето на региона не само от гледна точка на спокойствието, но и на социалния и икономически просперитет. القرار اللي تقدمت به المملكة المغربية من أحسن القرارات وليس فقط سلمي أما سيعطي إيجابيات من على الصعيد التجاري على الاستراتيجي بالنسبة للمنطقة في جميع المجالات. Надявам се в най-скоро време нашите приятели да ни гостуват в България. أتمنى من قريبا إن شاء الله الحزب الشيوعي المغربي يقوم بزيارة بديار البلغارية. И да направим конкретните стъпки за партньорство, както между нашите младежки структури, организациите на марокканските и на българските жени, така и да дадем нашия тласък в развитието на междудържавните отношения, които тази година бележат 65 годишния юбилей от установяването на дипломатическите ни отношения. بالنسبة لحزب التقدم والاشتراكية بالنسبة في مجال النساء قد يكون مبادرة ما بين الحزبين يعني تقديم تسهيلات بالنسبة لإطار نسوي لعقد اتفاقية في مجال الدفاع عن حقوق المرأة في مجال دفاع حقوق الإنسان في جميع المجالات الخاصة بالنسبة للإطار النسوي.